Vous souhaitez faire des montages sur vos souvenirs photos et vidéos ? Envoyez-nous vos souvenirs, Radio Douafen s'occupe du reste. On travaille pas que pour la radio, mais on est le tout. Nous le ferons avec plaisir. Pour nous contacter, allez sur notre page Facebook. إنما صنعوا كيد ساحر. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Hama ndo namna ikao ndo mwana we zindru ikao ndo zilio harumwa eshiwandza. Taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu ikao ndo watowa zindru hama nda zinu. Ngaridjo uthibitisha ikao na wanadamu ikao waelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uka wanu waelewa ukhatwari ikao ndo waparisao malahoni hao. Wange wandza wadjivukishe rore famiyi yahao. Uka rangu ndo wakati ikao mmonao zindru hama nda zinu. Ikao eka mmono zindru hama nda zinu. Yanu nao ya mashetwani mendji, sha tsi shetwani ndzima. Okay, eka udja mfano parisa. Wandru ikao ngwabaliyao zindru hama nda zinu. Hali ya mashetwani hama nda yanu, inu tsi shetwani ndzima. Sha, yanu nao ya mashetwani mendji, ikao ngodjo ka uparisa, hali hama ndo imndru wotilwa zindru hama nda zinu. Imiongoni mwe mashetwani yambwao majusi. Subhanallah. Subhanallah. Miongoni mwe mashetwani ya pewu, ikao yo udjo ukantsi harumwa ndziya zindji, za usisa damu usoni mwe mwanamshe. Subhanallah. Inu miongoni mwe mashetwani ikao yakantsi, ha utiya mndru ye malaho. Shetwani inu uvaziwa e hali inu. Mwendo angalia e nguo ndjeu ya pvili. Inu miongoni mwe shetwani yambwao rauhani. Na miongoni mwe mashetwani ya pewu, tsena ikao rauhani hama nde namna ikao wendji wadjuwao. Inu miongoni mwe mashetwani ikao ye udjo udja hadjifanya uka ye Muislamu. Ye udjo udja amrisha, yoka uswali, ufunge, sha pvala ndo ukaya, ngena pvahanu ikao ndo ye utsahao, mfano kudja swali. Wakati ikao watsu swali, hadja haundjia, hautaabisha. Ye udjo udja hauzisiwa, uka eba nza bari, umtaabishao. Apvanu oyi tsimwambia ya swali, kadja swali. Baada yapvo, pvaho ngodjo ka uswali ha ajili yahe e shetwani. Pvala ndo uka haurehe, hautowa harumwa Usilamu pvatsina uka hudjuwa. Pvonge wanu, mwendo angalia, e kawaida ho wandru wanu. Lazima, inu wakati ikao, wako hudja, upvo udjo ukale le kome. Wahana kome haswa, wako uvuzia. Na mizino fulani, ikao, omzino hao, eka idja ngwandzo wazine, mpaka wapvahe ntsani malandi. Mwiwonao. Yani ikao tsa inu, ngamwiwonao. No windji udjo utsulwa, hapvo ha rahunu, rahunu, rahunu. Baada ya yapvo, eka esa hapvahe ntsani malandi. Yapvo ngandzo pvwa bihanywa, mbariki, pvamwedja na ya marashibala yanosiwa. Yapvo ndo wakati ikao yako udja ndro, hazini, mizino mindji, ikao. Ngedjo mkinisha ngamdjo onesiwa, baadhi ya na ndrongo ikao ngaridjo uzipvitsa wakati ridjo ka ujimlisa e CD. Mwendo angalia harumwa wangu wa pewu ikao ngwakusudiao. E beina yahe ezindru zinu. Ikao ezindru zinu, ngizo na hali zindji. Nkuparisa. Uka woyi ngena nau ya sihru rabti. Sihri ye ufungwa e baina yahahe ne mdrume. Upvonge ye udjo udja hambilwa ukaya ketsubidi mbere inu iparo lawo shani. Okay, yani wakati ikao udjo hitowa apvo e mahaba yahaho ne mdrume sa yatsindzihani. Upvonge ngodjo ka uparisa, mdru hama ndoyi, ngudjo hanikwa shetwani. Ikao e shetwani inu, inu wakati ikao mfano, yandzo yangamize mbapvi hanu, au yandzo yado onesiwa mfano mdru wa pewu, ye udjo hutiye mbere inu, hado, ye hukaziza heli inu. Pvaheka hukaziza heli inu, niyo ngiyo shani, wo udjo udja shetwani pvanu, idji mwambia uka mdru fulani, ola mdru wa pewu nawe. Au fulani ola ngwandzo ya ufanyile masahiri. Au fulani ya ufanyile masahiri. Niyo windji wahao yo udjo wahudja hado onesiwa harumwa ze ruku zahahe. Wonge, ye udjo udja hambilwa ukaya mna mbere woyi, utsiparo mfariki. Ngapvo wendji ikao udjo udja wakati wa hadana. Hambilwa ukaya enda fanye mna mbere, ikao udjo baliya beina ya sifiri na fedha. Inu nao ya mashetwani ikao ngazidjo udja harumwa ze darsa yapvo, mdjo ka hwelewa. Yoka embere yatsanganyiwa ha sifiri na fedha, ye inu ngiyo na shetwani hindri. Kapvanu mtsitsona ezindru zinu kari zidja hehe linu basi. Sha pvanu zinu zibaliye heni indru pvanu, inu shetwani haswa. Ngodjoka uparisa nga baadhwi ya wanu. Ngodjoka udja waparisa. Yokaya. Wakati ikao watsaha wandru wahao, wahaneze le gauni lahao. Uparisa mndru, avazwa le gauni linu. Baada ya weka avazwa le gauni linu, ketsu kade le gauni linu basi. Sha pvahana, ne dara ndzidu ila. Inu. Yo ndo udja hatsitsiwayo. Tsena. Ika hatsitsiwayo, ngena nguo nyinkudu ila. Yakurenga tsena hatiyo ntsingoni. Baada ya yapvo ezi kufanyiwa, zidjoka ufanyiwa no wandru wanu. Ngamdjo wona mfano, wandru ikao wabaliya, na umuza bendera hama lazima. Woyi mwanadamu ikao, habaliya, baina yahe Masumbiyani, habaliya, baina yahe Msomali, hama wanu tsena, wabaliye baina yahe Marauhani. Opvo nge emndru woyi, yudjo hudja, emrazi unu ufungwa, pvo fuzi helini. Baada ya yapvo, hahaneze kofia zahazo. Shapo zahazo tsazimu. Pvala na mrantsila, pvala ngapvo, pvala. Lazima. Lazima kazi kaze helini. Yapvo na mangaliye, yapvo ibaliya, e baina yahe jinnun aswad. Jinnu ndzidu, ibaliye e baina yahe rauhani. Ibaliya e baina yahe emajusi. Yapvo narangaliye mndru wova hali hama nda yinu, ngapvo wandru ikao ngwabaliyao mazetwani mendji. E baina yahe omujtamaa wa uenshiwe. Onge eka uparisa mndru, yoka habaliya e baina yahe eze nguo zinu. Yapvo havaziwe ndzidu, havaziwe ndjeu, havaziwe nyinkudu. Yapvo duka woyi hafungiwa mazetwani mararu ozungoni hahe. Yapvo mndru hama ndoyi, woyi lazima yatsindziwa. Ne damu lazima, imma duka yatsindziwa yanusiwe damu, imma duka yatsindziwa udjumwe ziungo zahahe. Na pvanu hali hama nda zinu, zinu ndziya yokaya, eka ufanyiwazo, pvanu ndo uka uthibitishiwe shetwani uka ikentsi ozungoni haho, wala itsi paro roha. Inde mana ronesa ukaya, ni mndru yafanyiwa ndrongo hama nda zinu, yoka mfano hatsindziwa. Baada ya yapvo, eka hatsindziwa, ye udjo hudja, yaani, ngena na ndrongo ikao, udjo udja ndo wafanya. Mfano, harumwa mndru mshe hahe. Ye udjo udja hambilwa ukaya, ngandzao harumwa heni mwezi, riparise mbapvi harumwa edamu yahe mndru mshe. Wahe mndru mshe hakubali, ezindru zila hatsozinjiliya, hata hapvo yalo daba yatsodjuwa, ezindru zinu zibaliwa, zende usoni mwe sahara, usoni mwe wagangi, baada ya yapvo, pvaho wagangi wanu, wende warumwe mazetwani yanu, harumwa ze arham, harumwa madzayo. Wandru pvanu uparisao, uparise mndru mume, halola ngena mndru mshe, hadjuwa ke mndru mshe weka tsuza ya sha katsina haja. Hawe yaka omuhimu wahayo mwandzo aridhishe baadhwi ya mazetwani, no ili yaunde zile ikao ndo watsahao. Udjo parisa mndru mume hama ndoyi, ngumiliki mali indji. Ngumiliki mali indji, sha ndo ukaya katsumiliki mwana, hapvo yakaya hatowa fidiya, wana wahahe, yoke shetwani inu, yende yakentsi harumwa le dzayo, heni damu yendo wasuli mbapvanu hama nda pvanu, e shetwani inu ngenwao. Onge, zinu ndziya zindji ikao mdjo koziona. Mwendo angalia, renga ula upanga ula unike. Pvapvanu, ngamdjoka uona, ngo pariso nga baadhwi ya wandru, mndru avaziwe nkandu. Inu miongoni mwa ze shirki, ikao, ya lazimu muislamu, yazelewe. Yoka zindru hama nda zinu mndru atsidjodja wakati, hadja hamba uka, ngamrengo sheko ishinu, au ngamrengo embere inu, au ngamrengo ekadha, izo haramu. Usilamu ngo haramisha. Uka Mnyezi Mungu haonesa, usoni mwa ze mvinyo, ne kadha, ne kadha, hadja hamba ukaya رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Mungu, zinu miongoni mwa ze ndziya ikao ya lazimu, inu wakati ikao, ridjoka ufanya zindru hama nda zinu, hama nda namna mdjo uona, ukani inu darsa idjoka udje ike wadhih, sha ritsoka handza rionese ha mukhtasar usoni mwa ze nguo wizo, sha ndo ukaya, inu wakati ikao, imna shuhuli yo yenendo yafanyiwa apvaha. Hauka zindru zinge bidi razipvise pvanu apvaha, bi idhnil Maula. Sha ndo ukaya, rionese ukaya, wakati zindru hama nda zinu. Ngapvo ze baadhwi za ayat, djo kandza zisoma. Zisoma rangu, miongoni mwa izo nde ze aya za ibtalu sihri, ika zisoma yapvo, zivuzilwa, baada ya yapvo, ezi zipatiziwa, yapvo ndo ukaya, randrika ufanya hindru shambwao tard. Mdumbizo, emazetwani, hali yo kakana udjo uparo rudi yaredjei tsena. Inu wakati ika we mndru ufanyilwa hali hama nda zinu. Yoka zindru hama nda zinu zikubaliwa, hakubali uzitowe ili dje zitrilwa mndru. Eka hadungu ye sharia sha Mwenyezi Mungu na mtrume, Mwenyezi Mungu udjo umuhifadhwi. Sha ameni wakati ika we mwanadamu, udjo kodjo mparisa, hatowa zindru hama nda zinu. Sha katsi tayari, ya ye urantsi ye dja hama nda zinu. Yapvo lazima shetwani kamba nafasi. Pvonge, zila mndru atsidjo ziona uka ngammonao, owindji wahe zindru, ikao ndo mzionao pvanu. Lele tsakala ndani. Baina he marashi. Baina he marashi myaonao, ne ze udi. Owindji wahazo. Zinu hali ikao, ngamdjo uona, ngapvo ye nau yaheza litsitsi. Ndjo ka uziparisa ngizo yapvo. Ngapvo ye nau yaheze ze buhuri, zilo yapvo. Hama nda zinu. Ni miongoni mwa ze udi zinu kao, zinu kaono. Zinu miongoni mwa ze zindru ikao, ze qualité zahe mazetwani, ngo wendji pvanu mdjo ka uona. Yoka ngapvo mazetwani ya pewu, ikao, yeho hudja hahe mpaka apvatilwa alitsitsi. Ngapvo shetwani ikao mdjo hahe mpaka yapvatilwa buhuri hama nda inu. Ngapvo mazetwani ikao omdjo hayo mpaka apvatilwa edjau. Inu. Namkaribishe directeur wahe Munge, zinu, miongoni mwa zindru ikao mnazangalia, ikao emazetwani wo tafauti he zindru zinu, wakati ikao ndo wandzo wadhwihiri. Ikao ngamdjo uona. Shinu miongoni mwa zirezo, ikao zo urumilwa, wakati ikao ndo wandzo pvaparwa ye shetwani, wandzo pvaparwa ye shetwani, lazima wa omndru utsi pvapvanu, watriye ze buhuri zahao, wakedjuma uomba, yo udjo hamkinishiha, he shari sha mirihi na zuhali. Mwenyezi Mungu naripvwene shari sha mirihi na zuhali. Hatriyo mndro pvanu. Wakati ikao ndo yatriyo mndro, yapvo yo udjo humkinishiha, le daho lidjuha lireze. Yo udjo humkinishiha mkauone aswili. Aswili, ikao dahoni helila pvwandjiya mzade na nyamatsola. Yo udjo humkinishiha ze buhuri zinu mkinishiha zitrilwa, baada yapvo hadungwa. Wana baadhwi ya makalima wadzadze wako uyamba. Baada ya yapvo, eka ngwadjuhao wamdunge ne buhuri ila, hata mpaka hazimi hatri. Wonge zinu miongoni mwa ze buhuri ikao zo urumilwa. Mwendo angalia, ukhatwari waho upeu wandru wanu wakofanya. Kaudja uparisa. Yoka mndru hafanyiliwa ze hali zinu. Ne mabwara yanu. Lazimu wakati ikao ndo yatoka udja yafanyiwe zindru zinu, uparise mndru waho hantsi shetwani inu, ye udjo humkinisha harumia eneo yaheze karata. Habeti, eneo yaheze karata. Ye udjo humkinisha hawishiye uka ai, mzungu wa mbili. Wole yaheya. Yapvo, yo humkinishiha eneo yahe shetwani, ye ahmar nyinkudu ndiyo wanikiwayo, yo, wo mzungu. Wo Yahudi, ngapvo Mayahudi. Yapvo, yo udjo humkinishiha unikiwa shetwani Yahudi. Shetwani ikao, yo miongoni mwa ze shetwani za pewu. Ikao eka utrilwa shetwani hama ndeyi. Yo miongoni mwa mazetwani ya pewu ikao, ya ilaji yahayo, mpaka ufanye ha ushashi, ndeka itimizi mezi miraru ya kamili. Miongoni mwa mazetwani ya pewu. Sa zinu nge mkinishihao, ridja rifungiwe mazetwani yanu malahoni. Ngaritaabihao haku. Opvo nge zinu miongoni mwa ze zindru ikao, ngammonao, emashetwani eka wakurubishiwo malahoni. Lazima shetwani yakentsi, yakedjuma uka ufanya madhwara. Wonge ngapvo ze nau ikao yaheze buhuri zinu. Enau yaheze buhuri zinu, zinu windji wahazo. Zo udjo utrilwa wakati ikao mndru hama nduwo yavaziwa ye sahara ne subaiya. Zinu. Pvanu inu namna narangalie, e qualité yahe mazetwani yanu. Pvanu mtsitsone misitiri inu basi. Sha pvanu heni msitiri pvanu inu ya shetwani yakaurumwa. Ikao mwendo angalia mfano ndo wanu wapvayao ezindru zarehanya he heli inu izo. Inu ya mashetwani yambwao Sumbiyani. Na Sumbiyani, inu wakati ikao yapvehwa dahoni, ngamdjo hangaliya, owandru wahana mashetwani hama nda yanu, yo kale daho ilo kalilawa problème ya ndzaya. Oke kawaida Sumbiyani, eka handjiya mwanadamu, we nguziwe ndzaya, mubasharan. Pvo parihaniha man'i, mzililio wahe ndzaya, au pvwaka hindru shambwao isqat. Mtoo wahe ni himli kaudo yandjiya. Yo nge kaontsi yo ne shetwani yambwao Sumbiyani. Pvo nge apva udjo uparisa mndru ngudjiremo ifuba. Yo ka mimi ngamina shetwani yambwao Sumbiyani. Yo shetwani kaweka, eka ntsuamba ngamwandzo mapesa yotso nereya. Sha kutsuelewe, sha tsongeze ndrini ikao ndo yahwereyao. Ndapvo ikao hakantsi, haunwe damu. Ila ndo pvahanu ikao nyi uona. Harumwa emalaho, nyi uamrishiwa yokaya, ngandzao wakati ikao, mdjo kahenda mwatsamiye enyumba hanyu iyo. Ngebidi yo mtsindze mbuzi hau mbe pvo funi pvo ndjiyo dahoni. Epvala taqarruban ila hadha shaitan. Pvala ndo uka ngaridjikurubishao pvamwedja ne shetwani inu, ili inwe damu inu, yapvo ndo ukaya ifanyiliwa e khadimul bait. Yaani mrumishi wo dahoni, yapvo ndo uka hadjuha pvale daho, le daho kamili, yapvo ye upviriliya hautabisha wana, ye upviriliya hautabisha ye mdrumume, hahandza ye mtoo wo dahoni, hauka heni Sumbiyani owindji waho yotsoka ashiki shetwani nyindrume. Yahandza itowe ye mdrumume yatsikentsi dahoni. Opvo nge nyi ndo angaliya, yoka heni mndru ulo na mashetwani hama nda yanu, yambwao Sumbiyani. E kawaida ya mndru hama ndo uka zuhali na mdrume dahoni. Eka ye mwanamshe ikao raha kadjalolwa, heni wakati pvwamba ndola yahahe yesa indja shonga. Hauka lazima emndru oyi, ngwandzo yadje yarenge plasi inu, yokaya kedjuma uhondana naye. Opvo nge, yotso mkinishiha. Kabla rawe djaka unikiwe shetwani yo, watsulwe na uyahe mizi inu. Uno siwayo. Ngapvo zinu uzaheze mizi zinu, au pvwapvihwa ye madjani yanu, hwereziwa, hufinihwa, hwambilwa kabla ngopvishwa djungula ntsu mfukare, baada ya yapvo, hukadjuma ufanyilwa ze hali zinu na unosiwe madji yanu, ne na uyahe marashi ya pompeya yanu myaona. Opvo nge e kawaida yahe mndru ufanywa zenu ngo zinu apvaha hana ntsihu, haswa ndeze ayamu sud, ye upvahwa ye hindri ni ndzidu inu. Nde le gona. Ye upvahwa le gona. Opvo nge eka hapvahwa le gona, ze ntsihu ndzidu, pvaha ze ayyamul baydhi, nde ze ntsihu ndjeu, ye upvahwa ntani malandi. Na zinu nde mengoni mwa ezindru za pewu. Na mengoni mwa ezindru ikao zikalanti za emarumba. Heni nau ya tumba, yaani, ikalanti za haswa entani malandi. Ila nde mana ikao mwendo angaliye mazababi wapoteya, oharumwa emipira, udjwa hambilwa ukarenga ntani malandi upvahe harumwa omndru. Bapvo, insha Allah, mndru wo ngodjo ukana nvuu. Wakati udjo ka urema mpira, hata egoli ngudjo fanuo. Pvo nge, mwendo angaliya harumwa wandru wa mipira, imma ndo uka ngwapvahao harumwa emindru, au ngwapvahao harumwa eziungo, pvanu ndo ukaya ukahwe hantsi zo shetwani ilenge nawe. No windji, no windji. Yoka eka shetwani haundjia he ntani malandi, omlao ha ye udjo urenga miadi yo katsina uroha mpaka ngamfo naye. Onge zinu ndrongoo mwa ze ndrongoo za upeu, ikao, emazetwani ya Bushi, mabushi, wanu urumia hasa ze ntani malandi. Ndo wona tsa zinu, zambwa nkadaha. Bimaana, yo nde mbuki sha, zinu asili zo hamba nkadaha. Onge, inu, wo udjo parisa, yoka ni mndru otrilwe mazetwani yanu. He ndzia inu. Yapvo mwendo angaliye eka havulangi, yekandza ukantsi dahoni. Yapvo yetso ndo andza yeparihani ho msiruni. Au harumwa emiri mihuu, yapariswa harumwa emiri mihuu. Onge, zinu zontsi pia zinu nao za shirki, ikao ketsu stahiki, mwanadamu ike ngu parihani ho nizo, ko yadjo hamba yoka ngu zimiliki dahoni. Onge hoka mfano, zindru hama nda zinu. Mndru yani ndi mna isahani pvanu. Sababu mna isahani yo yapvo, nadjo tamba yindru nle, ketsu stahiki. Inu shirki, najas, unu uchafu. Onge, ekairi ya zindru hama nda zinu, utsani ndiyo kari ngapvo mbere ya dhahabu tsa inu. Utsani ndiyo ka ngapvo shano tsa shinu. Utsani ndiyo kari ngapvo mba marashi tsiyo. Utsani ndi bahari we handza ndjizi, hamba ngwandzo urenge mba ndjizi ume. Rangu zikusudiwa shetwani, Mnyezi Mungu haronesa uka zo haramu. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه. Uka mtsile heni zindru ikao kazidjavumbulwa Mnyezi Mungu. Yapvo nka ndo amande ikadjavumbulwa Mungu. Mnyezi Mungu haonesa uka najasi. Unu ushafu. Yapvo lazima zitrilwa mdro. Eka hamba ngorengo uvae, yapvo lazima emwinyiyo yadjiye uvae pvahe. Kadji upva nafasi. Pvo nge ime ngoni mwa ze ndrongoo ikao Mnyezi Mungu nguronesa uka zo haramu, zindru hama nda zinu, eni wakati ikao zidjo uparihaniha, yoka lazima zende zatrilwa mdro, hauka inu ndo ndzia ya uhadhibu emazetwani, eze ndzia zinu, nge, وهذا وبالله التوفيق. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Pvo nge, yapvo apvaha ngaridjo utsanganya, rende razifanye mna shuhuli wo mdroni hula, rizipvise, baada ya yapvo. Marashi, mapesa, ngaridjo uyafufua, au rizidjuse rizilatse, yo nde khairi, sha tsi ndo kari mwanadamu yani dihindru yapvo, yarenge ya mengutiyo, hauka zinu ndrongoo ikao zo za shiriki, ndrongoo ikao kazidjakusudiwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, opvo nge lazima ze ndrongoo zinu zontsi pia, ridjuse rizilatse lillahi ha Mnyezi Mungu. Pvo nge, bawa, anu, inu namna riyofunge malaho. Wandru ngwahadalwao, wodjo hambilwa uka, yapvo ngandzao ze mbebe zo nne, heni mna mbebe yapvo mkaze mna igongo wo ishiriki, yapvo lo uka pvanu, uka ulazimishiwe khadimul baiti. E shetwani uka idje hantsi wo dahoni. Eka ufanyiwa harumwa endzia inu. Wodjo angalia uka ale daho langu ngalidungo ndjamwitsi. Mndru nende afanya ze ndzia zinu. Baada yapvo hadja hamba uka enda kaze. Pvaho ende ukaza, wetso dona uka usiku wetso ndjamwitsi. Ane mwinyiyo, emwinyiyo hoka yapvo yarinike. Oyi hamba uka usiku nafanywa zinu, yoka ripvala le daho ngalifungwao, usiku wo ntsodja tsivundzwa le daho. Ono, opvo nge helewa uka zo ndrongoo za ndrabo. So ihakubali azitowa ha Mnyezi Mungu, opvo nge ndo ukana rombe Mnyezi Mungu, yoko wandru watowa ze nguo zinu ha Mnyezi Mungu, ngwawathibitishe ze imani zahawo. Ba mwanadamu ikao ngwauna imani za kweli. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم أخرج النفاق في قلوبنا، اللهم أخرج النفاق في قلوبنا، واطرد الشياطين في أجسامنا يا رب العالمين. اللهم اطرد الشياطين في بيوتنا يا رب العالمين. اللهم اصلح قلوبنا واصلح أبداننا يا رب العالمين. اللهم اصلح أزواجنا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الله أكبر! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! الله أكبر! Sawa. إنما صنعوا كيد ساحر. Vous souhaitez faire des montages sur vos souvenirs photos et vidéos ? Envoyez-nous vos souvenirs, Radio Dwaf s'en occupe du reste. On travaille pas que pour la radio, mais on est le tout. Nous le ferons avec plaisir. Pour nous contacter, allez sur notre page Facebook.